He aha te tikanga mō te hoko i tāu ake taonga? Ka whakaaetia? Haere mai ngā tāngata me ā rātou taonga kua pakaru, kātahi māku e whakatika me te whakaora i ēnei, ēnei taonga kua pakaru. Ko tēnei te tīmatanga o te mahi, te kōwhiria te kōhatu. Ko tēnei te mihini kuti, ko tēnei te mihini kuoro, me ko tēnei te mihini ringa. Ko tōku pāpā a Gordon Toi, he tohunga ki roto i ngā mahi toi, nā reira i te wā e tamariki ai ahau, nāku i tākaro me ōna taputapu, nāku i pakaru i ōna mīhini. Kei te hono ahau ki ōku tūpuna me tōku pāpā i tōna mahi, koirā te mea e ngākaunui ana ki ahau i te wā e mahi ana i tēnei mahi. He aha te tikanga mō te hoko i tāu ake taonga? Ka whakaaetia? Āe. Ka whakaae ahau ki tērā, i te mea he rerekē ngā wā ināianei. Inā ka titiro whakamuri ki ngā wā o mua, Ki te taenga mai o te Pākehā, ka hiahia rātou ki te hokona i ngā taonga, nā te mea he tino ātaahua. Nā reira, ka tikina ngā taonga o ā rātou hoariri, anei te taonga mōu. Engari, kāore rātou e mōhio he taonga tuku iho tēnei, ā, kei roto tonu te mauri o ā rātou tūpuna i roto i ēnei taonga. Ko te pātai hou, kei te hoko koe i te aha, me kei te hoko koe i te, i tō taonga mai a wai. Nā reira, haere ki tētahi tangata e mahi ana i te mahi nō Aotearoa, haere ki tētahi wāhi ki roto pea i tō iwi, ki tētahi wāhi e taea ana koe ki te whakapono ki tērā tangata, te kaiwhakairo. Ko ōku wawata mō ōku tamariki kia, kia kite rātou i ahau e mahi ana i tētahi mahi e ngākaunui ana, ki te taha o tōku whānau, ki roto i te ao Māori, kei te pirangi ahau kia whakatauira i tērā mō rātou. Ko te reo te take.